Аиҳабыра реилатәараҿы излацәажәаран иҟаз азҵаарақәа рышҟа ииасаанӡа ҿымҭрала иргәаладыршәеит 37-тәи ашықәсқәа рзы ахара рыдызшәа харада ибжьадырӡыз зегьы. Анаҩс 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет ахырхарҭа хадақәа дрылацәажәеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Иҳәеит, сынтәатәии иааиуа ашықәсазтәи абиуџьетқәа еиҿурԥшуазар, имаҷзаргьы ахашәалеи ахарџьи рганахь аизҳара шыҟоу. К основным задачам, реализованным при формировании бюджета, отнесены следующие. Создание условий устойчивости республиканского бюджета, поддержание безопасности и обороноспособности страны, финансовое обеспечение бюджетной сферы и социальной политики государства, развитие экономики, культуры, здравоохранения и образования. В проекте бюджета на 19-й год предусматриваются основные параметры государственного бюджета Республики Абхазия по доходам 9,7 миллиардов рублей, по расходам 9,8 миллиардов рублей. Дефицит государственного бюджета Республики Абхазия составляет 144 миллиона рублей. В 2019 году доходы государственного бюджета Республики Абхазия по сравнению с 18-м годом увеличились на общую сумму в 174 миллиона рублей. Прогнозируемое увеличение собственных доходов государственного бюджета Республики Абхазия составит 56 миллионов рублей по сравнению с 18-м годом. 2019 шықәсазтәи абиуџьет аҟны ахатәы хашәалаҿы аизҳара азгәаҭоуп. В 2019 году планируется направить денежные средства в объеме 86 миллионов рублей на погашение части основной суммы внешнего долга по экспортному кредиту, предоставленному Российской Федерацией на восстановление железной дороги. По состоянию на 1 января 2020 года остаток ссудной задолженности по указанному кредиту составит 1,5 миллиардов рублей. На обслуживание внешнего долга в 19-м году планируется направить денежные средства в сумме 39 миллионов рублей. Доходы. Прогнозируется поступление собственных доходов в сумме 3,2 миллиарда рублей, в том числе налоговых доходов в сумме 2 миллиарда рублей, неналоговых доходов 1,2 миллиардов рублей. Безвозмездные поступления прогнозируются на уровне 4,4 миллиарда рублей, в том числе финансовая помощь Российской Федерации в целях социально-экономического развития 2,8 миллиардов рублей, финансовая помощь Российской Федерации в целях бюджетных инвестиций 1,6 миллиардов рублей. По сравнению с 18-м годом увеличение доходов финансовой помощи составит 117 миллионов рублей. Рост собственных доходов республиканского бюджета прогнозируется в объеме 25 миллионов рублей по сравнению с 18-м годом. По разделу «Национальная безопасность и правоохранительная деятельность» предусматривается финансирование в общей сумме 1,3 миллиарда рублей, что на 68 миллионов больше 18-го года. По разделу «Национальная экономика» предусматривается ассигнование в объеме 2 миллиардов рублей. В государственном бюджете Республики Абхазия на 19-й год предусмотрены расходы на выплату заработной платы работников в бюджетной сфере в объеме 3,6 миллиардов рублей, что составляет 37% всех расходов бюджета. В республиканском бюджете на 19-й год фонд заработной платы составляет 2 миллиарда рублей, что составляет 27% всех расходов республиканского бюджета. Афинансқәа рминистр еилкаақәа ирылацәажәеит аилатәара иалахәыз. Аӡәык-ҩыџьак ирҳәеит напхгара ззыруа аминистррақәа еиҳаны абиуџьет ԥара рзоурыжьырц шырҭахыз. Убри аан Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарра алшарақәа ҳасаб рзуны ишышьақәыргылоу абиуџьет. Маҷк згәы намӡо анапхгаҩцәагьы сынтәа аасҭа 2019 шықәсазтәи рбиуџьет шышьҭыху. Аԥыза-министр Валери Бганба иҳәеит абиуџьет ԥарақәа рныхшьа ахылаԥшра шырӷәӷәахо. Имӡеит рацәак зҵазымкуа аусқәа реиҿкаара абиуџьет ԥара ақәхарџьра аанкылара аҭахны ишыҟоу. Аиҳабыра реилазаараҿы еицҿак шьақәдырӷәӷәеит 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апроект. Анаҩс иара нашьҭхоит атәыла ахада ишҟа. Ашьҭахь ауп ашьақәырӷәӷәаразы адепутатцәа анахәаԥшуа. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарратә фондқәа 2019 шықәсазтәи рбиуџьетқәа рпроектқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.